Cynllunio'r cwricwlwm 3 i 7 oed Ysgol Edern. Mae Ysgol Edern yn ysgol wledig yng nghanol Penllyn yn Elgylch Botwnog. Mae yma 74 o blant, 3 dosbarth, meithrin derbyn 1 a 2 yn y cyfnod sylfaen, 3 a 4 gyda'i gilydd a 5 a 6. Ar y cychwyn cyntaf, roedd rhaid meddwl am weledigaeth i'r ysgol. Ar ôl holi'r staff, cyfeillion, llywodraethwyr a'r rhieni daethom ynghyd mai yma'n Ysgol Edern, ysgogwn a huwn had oedd i mynd i fod. Cafwyd cystadleuaeth i'r plant lunio logo i'r weledigaeth, creuwyd y logo ar ffurf coeden ac mae pob un disgybl wedi cael cyfrannu at yr eirfa sydd ar y dail, sydd wedyn yn cyfleu ein gwerthoedd terfynol. Penderfynais y tymor hwn fynd ar ôl ambarel ffermio, gan fod gen i ddipyn go lew o ddiddordeb ymysg y plant. Rwyf yn dod â llais y plentyn i'r cynllunio, felly yn ychwanegu'r gweithgareddau fel mae'r wythnosau'n datblygu, yn ddibynnol ar yr ymweliadau a'r stori. Ar y cychwyn roeddwn yn casglu'r syniadau ar fap meddwl a'i gludo o dan y 4 diben. Mynd ar ôl cyfraniad y plentyn a'r rhieni ar y cyd ar bapur ar y cychwyn, ond erbyn hyn yn symud ymlaen i gasglu'r gwybodaeth drwy Google Form a Padlet i gloriannu'r syniadau. Buam fel ysgol yn creu cymeriadau i'r 4 diben gan ei cyflwyno fesul par i gychwyn. Iona Haf sydd yn iach a hyderus, Moi Gwyn yn foesol a gwybodus, Mared Ceiri yn fentrus a chreadigol, Urian Gruff yn geisiol ac alluog, gan symleiddio ei gwerthoedd. Mwyn cyfeirio'n barhaus at y cymeriadau, rydym wedi dechrau yn y cyfnod sylfaen creu wal weithredol gan ddefnyddio papedau wrth ysgu. Mae'r cymeriadau'r un oed a plant sydd yn y dosbarthiadau drwy'r ysgol, lle bod nhw'n mynd yn fabiad. Y cam nesaf fel ysgol oedd datbacio'r cwricwlwm yn ôl y datganiadau o'r hyn sy'n bwysig, gan i'w choleuo y medra allweddol, a dyma enghraifft o ddatganiad o'r hyn sy'n bwysig o fewn y maes dysgu a phrofiad, celfyddydau mynegiannol yma yn Edern. Dyma'r ail ddogfen. Yn deillio o hyn, es i ati wedyn i gofnodi'r meysydd dysgu sy'n cysylltiedig ag gilydd, cynllunio profiadau dysgu holistaidd sy'n cyfrannu at wireddu'r 4 diben, meddwl am brofiadau a chyd-destynau dilys sydd yn gallu cefnogi hyn o fewn y gymuned leol, a chychwyn cynllunio cyfleoedd i'r blant gymhwyso y sgiliau a addysgwyd yn uniongyrchol yn draws gwricwlaidd. Ceisiais fy ngorau i gynnig meysydd dysgu holistaidd i'r plant, fel ei bod yn cael profiadau sydd yn plethu a bywyd go iawn. Wrth reswm, mae'r cynllun yn datblygu fel mae'r wythnosau mynd ymlaen. Mae'r cynllun yn hyblyg ac yn cael ei addasu ôl y galw wrth ymateb i lais y plentyn a digwyddiadau sy'n codi. Dyma enghraifft o gynllun, grwpiau ffocws a chyflwyno sgiliau pythefnos sydd gen i ar gyfer derbyn 1 a 2. Rydym am dreialu y ddogfen hon yn ystod y flwyddyn nesaf, fel bod gennym drosolwg dros amser o sgiliau trawsgwricwlaidd, pryd y cyflwynwyd hwy, pryd gafodd y dysgwyr gyfle i ymarfer y sgiliau hynny, a phryd gawsant y cyfleoedd i'w cymhwyso. Bydd posib adnabod y bylchau a'r rhai sydd angen mwy o sylw. Rwy'n hoff o greu heriau datrys problemau yn yr ardaloedd, gan fod hyn wedi profi chwilfrydedd ac yn sbarduno'r plant, ac hefyd yn fod i ddatblygu'r sgiliau cyfannol a gwireddu'r 4 diben yn hollol naturiol wrth iddynt feddwl yn feirniadol ac yn greadigol i ddatrys problemau. Dyma ymarfer gwneud cacen fod i briodas y ddau fwg am brain. Mae'r pwyslais yma ar ddefnyddio'r sgil rhifedd, ffracsiwn, ond wrth ymwneud â'r dasg maent hefyd yn datblygu sgiliau ar draws y meysydd dysgu a phrofiad, enghraifft datblygiau corfforol, sgiliau motor mân, ar chwilio priodweddau defnyddiau a'r ffordd y maent yn newid wrth eu cymysgu, sgiliau
helpu a chydweithio, gwahaniaethu'r y gweithgareddau drwy ddefnyddio sticeri dau liw, ond yma yn Ysgol Edern mae rôl yr oedolyn yn holl bwysig wrth fodelu. Bwydo iaith ac wrth ofyn cwestiynau pen agored i herio'r plant i ddatblygu ei uwch sgiliau meddwl ac i wneud cysylltiadau i ddarparu cyfleoedd i'r plant gymhwyso eu sgiliau trawsgwricwlaidd. Yn fuan iawn wrth gyflwyno'r stori, sylweddolais nad oedd yr rhan fwyaf o'r disgyblion wedi bod ar ymweliad fferm plant pandemig. Gan fod 'na lawer o reola'n dal i fod â Covid, penderfynais gynnig diwrnod o ymweliad ar ein fferm ni adref. Roedd hyn yn fy ngalluogi drefnu llawer o brofiadau amrywiol mewn un diwrnod ac yn lleol. Cawsom ddiwrnod da o brofiadau dysgu cynhwysfawr o weld y godro, porthi anifeiliad, bwydo rywun llwath ar llwya ac i ddysgu am fywyd a gwaith pobl o fewn ein cymuned. Gweld y cneifio, chwalu tail, cyfarfod y tarw o bell, gafal yn y caffo bach ac ymweld â'r sied biriana. Ac yn well byth i'r ysgol, hyn i gyd am ddim. Yn ystod yr ymweliad, holodd y plant os y bysan nhw'n cael pwyso ffid gwertheg. Felly erbyn mynd yn ôl i'r dosbarth, roeddent yn berwi gyda brwdfrydedd i gael tasga newydd yn yr ardaloedd. Penderfynwyd greu ardal bwyso ffid i'r gwertheg godro. Daeth hyn â pwrpas newydd i'r ardal eto'n drawsgwricwlaidd o ddefnyddio uned safonol ac ansafonol. Dyma brawf bod llais y plentyn yn holl bwysig yn y cynllunio. Peth arall a godwyd ar y trip oedd siapia, maint ac enwa cua ar y fferm. O fewn y profiadau dysgu hwn, datblygwyd sgiliau o fewn meysydd dysgu eraill hefyd y dyneitha, iaith a mathemateg ar hifedd. Un enghraifft yw cam cynnydd y celfyddydau mynegiannol, lle roedd y plant yn cynllunio a siapio'r cua gan ddefnyddio pasteli, ar sylwi ar lliw a tôn a dewis defnydd gyda gwead amrywiol yn greadigol. Eithom ati wedyn i gyplysu'r cua a chreu un cwilt mawr ohonynt. Buont yn cynllunio ei fferm nhw yn y dosbarth a chreu wal o'i gwaith, yn dysgu am enwi cua, nodweddion daearyddol o ddarllen map i ymweld ag afon geirch yn y pentref. Felly, dyna'n siwrne ni hyd yma o ran y gwaith cynllunio a sut yr ydym yn gwreiddio'r prif egwyddorion sy'n holl bwysig ar gyfer dysgu holistaidd ac ystyrlon yn y cyfnod dysgu hwn o 2 i 7 oed. Rydym yn sicrhau bod y 2 elfen anodir o fewn y canllawia galluogi dysgu, sef amgylcheddau effeithiol tu mewn a thu allan, oedolion sy'n galluogi dysgu a phrofiadau sy'n ein diddordeb yn rhan anatod o'n prosesau addysgu a dysgu yn Ysgol Edern. Byddwn nhw'n parhau i addasu ac esblygu ein gwaith cynllunio fel bo'r angen.